Le estamos echando todo lo que se pueda aquí. Ardió, mira, ahí está, para que veas que sí ardió. Ardió la leña seca, digo, la leña mojada. ¿Cómo ardería? ¿Quién sabe? Aquí le acabo de echar sopa de mi tía Lucha. Mira, esa es sopa de mi tía Lucha. Se llama sopa Nor de mi tía Lucha, aquí dice claramente. No, y si había uno que se llamaba de Lucha. Decía, Lucha, dame la sopa. ¿No te acuerdas de un anuncio? Sí. Decía, Lucha, ¿qué le echaste a la sopa? Y decía, Nor Suiza. Dice, qué sabroso está, Lucha. Y era una gordita Lucha. Así que aquí está, mira, aquí está Lucha. Pero esta no es Lucha. Ya le revolví todo eso, ahí se ve claramente. Mira, ahí se ve todo el polvo, se lo eché a lo pendejo. ¿Cómo va a estar? Le voy a echar más agua, para que vean cómo le voy a echar. Ahí se ve claramente que le eché agua. Y de la lluvia, para que venga más nutritiva. Aquí está ardiendo. Todo está perfecto, le vamos a poner una ligera pausa. ¿Cómo le hizo ese vagabundo loco? No sé, con maña. O con hambre, no sé qué chingo sea de las dos cosas. El hambre o la maña, pero aquí está, mira. Es soya, linaza, sopa maruchan, sopa nor suiza de mi tía Lucha. Todo esto se combina para dar una buena alimentación a un vagabundo loco. Ese es el que anda por ahí, no lo encuentro. Se fue corriendo, lo ando buscando. ¿Dónde andará? Por ahí anda, por ahí anda. ¡Ey, vagabundo loco, ¿dónde andas? No está, nada más están sus dos perras. La Tori y la Lola. ¿Sabe dónde andará ese vagabundo? A andar por ahí haciendo sus payasadas. Le gusta ir a matar conejos también. Un día mató un conejo y lo echó aquí a la olla. Iba a matar un chango un día, pero no más que no había changos. Así que se conformó con el conejo. Aquí en esta parte no hay changos. El único chango es el vagabundo. Porque a veces tiene una barba de 2 semanas y le cuelga hasta el ombligo. Ya lo he visto. ¿Sí lo has visto, un vagabundo con barba hasta abajo? De 2 semanas. Que le cuelga hasta el ombligo. Mendigo vagabundo loco. Ok, pero por lo pronto pues hasta aquí le vamos a dejar. Bueno, vamos a atizar un poco el fuego. Como decían en los ranchos, que hay que atizar. Y aún así, para que dé más sabor, para que quede más caliente, se le tapa. Le voy a tapar. Ahí está, tapado con la tapita. Es una olla express. Si pueden ver, aquí está el hoyito. Es un orificio por donde sale el vapor. Y ahí está, miren. Queda. Esta comida es para varias personas. ¿Quién se apunta? ¿Quién se apunta, muchachos? Antes de que venga el loco. Cuidado porque puede venir el loco. Por ahí anda un loco, que es el que cocina con leña. Pero hay que tener precaución. Bueno, es un loco pacífico. En ocasiones se vuelve más loco que de costumbre. Pero en esta ocasión no creo, porque lo tenemos bien controlado. Aquí está. Ese loco se nos va. Y nos dejó esta comida que lista. Muy sabrosa, por cierto, y muy nutritiva. Bueno, pues después de este tutorial para locos que tienen que sobrevivir, porque también los locos comen. No porque esté loco alguien no va a comer. Todos los locos comen. ¿Cuándo han visto un loco anoréxico? ¿Alguien ha visto alguna vez un loco anoréxico? No. Un bulímico tampoco. Los locos lo primero que hacen en la vida es comer. Hasta ahorita no ha existido un loco anoréxico ni bulímico. Miren, esa leña que estaba mojada por fin se secó y empezó a arder. Y qué bonito arde. Esta es una lumbre fuerte, con un grado de calor bastante alto. Tiene aproximadamente 300 grados centígrados. Aquí estamos reciclando toda esta basural que tiene el loco aquí, porque está haciendo una cabaña hermosísima de madera, pero la va a hacer al estilo cueva, como está haciendo este castillo tenebroso. También está haciendo una cabaña como si fuera va a quedar como si fuera una cueva. Después verán el tutorial. Por cierto, ahí arriba está la casa tenebrosa, miren. Ahí está esa casa tenebrosa.
De aquí se alcanza a distinguir. Y aquí está la perra tenebrosa. Tori. Y aquí está la casa que se derrumbó con los aires de Santana. Con los aires, que no se dice aires, que se dice vientos. Que se dice vientos de Santana. Y así va a salir en el tutorial, no sean taros. He reprobado en dicción. He reprobado en el idioma. Pero he logrado construir una lumbre. Las lumbres se construyen, no sé. Pero una fogata dio alimento a varias perritas como esta. Esta también es para esa perrita. Está contenta con este alimento, ¿verdad, perrita? ¿Eres feliz con este alimento, perrita? ¿Te llamas Tori, verdad, perrita? Te llamas Tori, perrita. Te llamas Tori, perrita. Y allá viene la mamá de la Tori. Esta se llama Lola. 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 Ve, Lola, para que te conozcan, Lolis. Ay, Lola, Lola, Lola. Hola, Lola, hola, Lola. Ven para que te conozcan, Lola. Aquí está la Tori y la Lola. La Tori y la Lola. La Lola, la Lola, la Lola y la Tori. La Tori, la Tori, la Tori está loca. La Tori, la Tori, la Tori está loca, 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 loca. Ay, Tori loca. Ya. Se acabó el chiste, ¿ok? Nos despedimos con este tutorial gigantesco. Lo voy a poner en cámara rápida. Toma. Me quemé un poco. No se asusten. No pasa nada. No pasa nada, muchachos. No pasa nada que no haya pasado en otra ocasión. En 10 segundos va a empezar a arder esto. 10. Bueno, de acá ya está ardiendo por atrás. 10. Aquí está bien ardiendo, muy bien. La lumbre está perfecta. Y sigue ardiendo esta leña mojada. 10. 9. 8. 7. Ahí está ardiendo. 6. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ya está ardiendo este vaso. Y fuertemente. Ya está ardiendo. Ahora vamos a ver que está hirviendo todo adentro. ¿Sí? Estamos en lo cierto. ¿Se le puede mover? No, no va a quedar cruda. Se puede mover con una ligera tablita. Esta era una cuchara, véanla. Quedó un pedazo nada más. Aquí se va a ver una mitad de cuchara. Era una cuchara de madera. Sin embargo, ahí está. Ahí está. Sabroso y nutritivo.